Negeri 13 Tanjung Sani, di bawah pimpinan Bapak Kepala Sekolah Zetri Fahmi, S.Pd. Siko, Bib, Bib. Ah, silakan. Habis kah? Ya, kami yang latihan, Bu. Ragunyo, Bib. Ah, tu. Nah, kalau ka situ, nak tambah ragunyo. Ah, inilah penampilan anak-anak kita dari SD 13 Tanjung Sani. Hidup Tanjung Sani! Ah, tu lah. Nah, bagoyang lah awak dari mudiak ko. Eh, bagoyang lah. Sakali satahun tampil di Maninjau. Inilah penampilan SD Negeri 13 Tanjung Sani. Sesudah ini, siap-siap SD 14 Labuh. Ah, sesudah Tanjung Sani, 14 Labuh. Awak dari mudiak sajo. Nah, silakan dari 13 Tanjung Sani, kamera silakan dipasang. Ah, inilah penampilan dari SD Negeri 13 Tanjung Sani. Penampilan Dangdut SDN 13 Tanjung Sani. Siap ini, siap, siap. Ayo pasang kamera tu. Goyang, goyang, Ayo, semangat, semangat. Goyang kepalanya, digoyang. Nah, inilah penampilan dari SD 13 Tanjung Sani dengan dipimpin oleh Kepala Sekolah Bapak Jangli Fahmi, S.Pd. Tampek, tampek, jan disampiak anak awak. Tolong geser ka balakang. Kita buka formasi tu. Tampek. Silakan, silakan. Kamera dipasang, kamera dipasang. Penampilan sakali satahun. Nah, tu. Wow. Ya. Nah, tu, nah. Oh, ya. Kampuang Pak Dewan. 13 Tanjung Sani. Tanjung Sani, mantap. Iko ndak kalah penting, iko nan hebat dulu ko SMP 2 ko. Sampai-sampai ka provinsi manjuarai. Apolai di Kabupaten Agam. Hebat-hebat, siswa hebat-hebat. Oh, silek baliak. Ah, iko lah jan salah-salah urang Minang. Silek ko kalau salah-salah masuak, abih diseponyo. Ah. Ah. Hup. Ya, itulah penghormatan dari SMP 2 untuk kita bersama yang ikut memeriahkan 17 Agustus, Hari Kemerdekaan. Dan saat ini akan menghibur kita bersama. Akan menghibur kita bersama. Kami yakin pasti kita terhibur, apalagi diiringi oleh si Muntu yang dua ini. Ya, silakan joget yang bagus, Muntu. Iya, Muntu. Joget, Muntu. Mana yang bacakan sinopsis ini? Ibu SMP 2, Ibu Lasri, Ibu Sulasri, mari dekat panitia, bacakan ininya, bacakan sinopsisnya. SMP 2 itu terletak di Pasar Rabaa, sekolah yang pertama hidup, sekolah yang pertama berdiri di Kecamatan awak ko. Itu SMP 2. Kalau SMA yang pertama, Kalau SMA yang pertama, SMA Maninjau ko. SMA Maninjau ko yang pertama. Yang terakhir SMA Cendekia. Amanyo. SMP 2 ko lah banyak melahirkan prestasi-prestasi yang gemilang, terutama di dalam bola voli, kalau tampil ya jo. Nah, ndak kalah pentingnya dengan, ndak kalah bersaing dengan SMP 1, apolai SMP 4, SMP bara tadi tu yang rancak-rancak tadi. Ah, contohnya lah tadi yang rancak-rancak tadi. Ayo. Mantap itu. Oh, yang itu. Bu Sulasri. Nah, apo nan bawa bacoan di Sulasri? Sinopsis awak. Tahun kapatang ko juara voli yo, SMP. Juara voli Kabupaten Agam. Juara taruih satu taruih yo. Iyo. Iya, iya. Siap-siap MAN 4 yo. MAN 4 baradiak kakak di SMP 2. Talatak di Rabaa. Sehabis ini bersiap-siap MAN 4, MAN 4 yang di Rabaa, yang di samping Rabaa, MAN 4. MAN 4 akan menampilkan drum band dan tabuhan dansa. Nampak satu. Yang tagak balakang tu, jan tagak kaku, jadi bagoyang. di balakang situ. Anak daro, yo tambah rancak bagoyangnyo lah. Takurangi goyang kiri, goyang kanan, lah jadi juo dari kami. Ayo, goyang lah, oi. Anak daro, baa pun ado marapulai. Ibunyo salah, pakai marapulai lah, tagak luruih sajo dah. Tambah sabalah kiri, ya, tagak luruih juo. Yang mamacik je kayu, goyang mesti. Mana tagak luruih je. Kaku kaki tu. Satu lah. Tu lah, goyang kiri kanan. Hi, goyang. Goyang, goyang, goyang. Tu. Goyang, goyang, goyang. Mamacik bendera, goyang kiri kanan lah jadi juo. Tu lah. Hi, hi. Goyang lah, tu. Tu. Dia tagak luruih sajo. Goyang kiri kanan. Tu dia. SMP 2. SMP 2 ko, SMP partamo dia tu, di Maninjau ko. SMP 2, hop. Goyang. Hihi. Goyang lagi. Simon tu. Goyang tu. Iya. Goyang tu. Ikuti Simon tu yang belakang. Yang belakang, tu. Mantap, bro. Kepalanya goyang bagus. Bubuahnyo jatuah tu. Ambiakan ciek, Bu. Bubuahnyo jatuah. Ibu, bubuahnyo jatuah. Ambiakan ciek, Bu, satu, Bu, bubuah. Jatuah bubuahnyo, Bu. Tolong ciek ambiakan. Ndak, beko tabunyi tambuah, ndak potong bubuah lai, Bu. Ibu, ibu nan kacamato di kapalo tu. Ayo. Ibu nan kacamato di kapalo. Satu goyang, Bu. Agiah, tu. Kiri, Bu. Satu lai, Bu, limo, tu. Agiah, Bu. Namonyo tu. Kanai lai, Bu. Ini dipukul ka ibu. Inilah penampilan dari SMP 2 Tanjung Jaya yang belakangan ini pernah menjuarai Sumbar dari cabang tambur. Ya, terima kasih. Siap-siap, Man Ampek. Siap-siap, Man Ampek. Kalau dah lambok-lamboknyo kayak, apo, dah terang bana lah. Lambok-lambok sampai. Habis. Selesai. Sinopsis manampil Bapak Bacono. Ya, terima kasih untuk SMP 2 yang telah berpartisipasi di dalam acara HUT RI ini dan telah menghibur daripada penonton. Terima kasih banyak. Silakan. Untuk MAN 4 Adam. Silakan di tangga dikosongkan. Tangga dikosongkan. Negeri 1 Tanjung Jaya. Tangga dikosongkan. Langsung menuju ke lokasi. Ya. Seluruh Lewat belakangnya. Tambur. Lewat dekat jalan, lewat jalan itu, jalan belakang. Nah, yang lewat itu. Dari sini lewat dah, dari sini MAN 4 ka masuak. Karena setelah Kaluar situ ujuang nah. Kaluar di ujuang dari apa? Dari atur satpam itu. Iya, terima kasih. Silakan MAN 4 untuk muncul dari sebelah di bawah musala. Iya, silakan. Dijanjang sana, anak-anak kita bawa keluar. Iya. Si Muntu ni ka kaluar ni bajoget. Ai, Muntu yo. Tadi nyo antok-antok. Oke, lalu nak. Oke, lalu nak. Kini SMP apa?